Hello, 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 hello. Hello, my wonderful people. You are welcome to Proud Mom Gist TV, Proud Mom Vlog, Oh Show Proud Mom, AKA the Lioness. If today is your first time coming across my channel, you are highly welcome. If you never follow this page, please do me a favor. Follow this page, share this video. God bless. This page, na as we be, na so we dey do things. I come back up. Okay, I come back up. My glass, I come buy all my glass. My children don use am play. God bless them. E good make person get pikin. Okay, so I'm not complaining. I'm very happy that I have children that do it. So my people, wetin I buy, wetin I wan buy, I wan carry una along, make una see wetin I buy. Please, after watching, share this video for me and give me thumbs up. Bye bye for now. I know say I tell una say my cup don break break. So now I wan replace. I will take one of this. Okay. Let me put my purse inside. I'll take different color. I'll take one white one. I'll suffer take am small, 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 small. So I'll take this one. I don take that one. I will take teacup. Dem no dey see marker for plate, abi dem don dey see? I no know whether dem don dey see marker o. This plate, na I no know whether na set o. I no know whether na set. I no know. I no know. Okay. So, wetin person no know, e no good. Make I take two of this one. This cup, they no get bottle. How many cup I go take? I don take four. This teacup, e no big reach. I dey like tea wey go big. I'll go buy for Kik. I'll go Kik. I'll go Kik, go buy. I'll go buy na Kik for the cheap o. I know say we no dey package. This our page, we no dey package. Na as e be, na so we dey talk am. Yes. Na as e be, na so we dey talk am. Because say I dey camera now, I come dey buy wetin I know say I no go buy. No now. No. Where the other cup? Make I take this small, small one for children. This small, small one, see am. For children. For children. See how many wey I don take here. I need big, big teacup. Big, big teacup. Big, big one. Wow, see another fine, fine ones here. Na teacup I dey find so. Fine teacup. Big one o. Big one, no be small, small one. No be small, small one. I know say Benjamin no why you go say you dey buy cheap article. No, you no dey buy. You no dey go Kik, go buy no gbe o. My people, abeg o. Na wetin cheap I dey like o. See this thing na. See spoon. Una see spoons. Children spoons. Una see them. Na Kik for dey cheap pass, my people. How many our people dey go dey buy new spoon sef? No be most of una, no be the one wey dem don use una dey buy. Me when e agree now, say I go buy the one wey dem don use, wey dem never use, wey e cheap for Kik. Una come still dey talk to me o. Una come dey talk to me. Una come dey talk to me. Una no try me o. Una no try me. Una come make me dey live life wey una dey live o. Yes o. All those pot, dem no just put am for agate boat. I no know why o. Suppose dey agate boat now. Why e go still dey the same price? Me I see the pot. Because this one heavy o. But not bad o. Na how much? Fifi costed. Na how much they put? My people, see this one. This, see cheap article. See cheap article here. See glass now. Now this one dey fine now. See am here now. How much for card for roll? 5 euro something. Not bad though. I'll carry one for this one, join now. One. No, na that one wey I take, na e better pass. This one for good for wine, no. My lovers, how una see am? No dogbo. No dagbo. This one na very cheap. I carry the roll. I carry the roll. Me with cheap article. No be one and six o. Me and cheap article. One and six. My people, me and cheap article. One and six. See everything wey I buy here. You know say I see plenty. I carry one roll for this. I carry this one. I pray make this one still last. My children no still scatter am. E good though. I take one of this. I don already take one. I don already take one. This glass, this one wey I take, see as e light. E no reach 1 week. No bother. 1 week e don kpai. E don kpai. 1 week e go don kpai, my people. Only me one sef. I go kpai am. Okay, I go kpai am. I don buy finish o. See knife. Na online me wan buy all those ones because online e dey cheap. For shop like this, e dey cost o, and e no dey sales. Online you see for sales. E no dey sales. I wan buy set of pots and many things for kitchen. I wan buy because e no dey agate boat. Say una tell me say I go buy one fry pan for 130 euro. Me over now. I know say I no dey, na as e be, na so I dey talk am. Okay, na as e be, na so I dey talk am. No dagbo, no dagbo, no dagbo. So guys, make una join me, share this video and give me love and like. Thank you. This teacup, fear no let me buy. E too small one, and e come still cost. E small, no, it's understatement o. E come still cost. I no buy, I go buy for Kik. Kik e dey cheap. Okay? Thanks for watching. Abeg, una thumbs up to this video. One love. Bye bye. Bye bye.